Helo, sut ydych chi? Helo, dwi'n iawn, diolch, a chi? Da iawn, diolch. Beth yw'ch enw chi? Tatiana dwi. Ym mha brifysgol ydych chi'n gweithio? Dwi'n gweithio Phrifysgol Bangor. Ac ym mha adran ydych chi'n gweithio? Dwi'n gweithio yn yr ysgol Gweithgarau Naturiol, ymchwilydd dwi, microbiolog amgylcheddol fi mhwnc ymchwil. Dwi'n gweld. Felly, pa fath o waith ydych chi'n neud o ddydd i ddydd? Mi nes i dechrau astudio Cymraeg gwaith 3 blynedd yn ôl. Felly, dechreuoch chi 3 blynedd yn ôl yn dysgu Cymraeg, da iawn. Felly, sut mae'r cynllun wedi'ch helpu chi i ddefnyddio'ch Cymraeg yn y brifysgol? Mae'r cynllun wedi fi helpu i ennilch hyder yn siarad Cymraeg efo gydweithiwr a myfyrwyr. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch.